Ha iwi i jia wa phylla ka wi ka manyung kawa na Mumbai kawa lai cha Agra, Uttar Pradesh, wow pait ya ka Taj Mahal da kset ki ya u pa yong ki hapoh kari, hapyrdi i chit wa 30 degrees Celsius ynnin ka sngi. Kani ka manyung da ieh ki ya uni u bru wa 80 snem yrta wa kjut yap chiliang hapoh kari, deiwa khang ya ki yit kari. Ya uni u bru da tip kam u Hariom Tandel, wei da chem chitom u wow riñ mynsiem iwa pynman ya u wow suiñ khlieh, neibhah da ieh ya ka kari hapoh ka sngi, iwa da pynbor ya ki paidbah wow yarap ya u. Ki paidbah da hap tympiah ki ya ka yit wei da chem wa da chah kdoh u hapoh kari, deiwa pynthiah ya ka seat. Neidaw wa chitom u, ki paidbah da hap sai ki u napoh kani ka kari. Neiliang u Deputy Commissioner of Police, DCP, u Sonam Kumar da ong u wa u Siddheshwar Tandel, uwa na Mumbai da lai pait u ya ka Taj Mahal chirup wa ki khon ki kti, deiwa ieh ya u pa u, u Hariom Tandel hapoh kari. Hadien wa yoo ya ini ki paidbah da phone ambulance ki wow kit ya u cha i thaw sumar. Neiliang ki pulit da pyntip ki wa ym pu em register ya kawon kawon ka FIR hajrong ini. अरे यार, तू जाओ यार, हम लोग जाओ। ए, मौली। Ambulance, ambulance. अरे, वो ऑफर आए थे, जरा बुला के लेके आए। Drinking, drinking. Video बंद कर लो यार, वीडियो बंद कर लो। वीडियो बना।